Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Диспансеризаци виҫӗ ҫулта пӗрре иртет. Хӑвӑр пӗлӗвӗре диктант ҫырса хак пама пултаратӑр. Раҫҫей акцине кӑҫал Чӑваш Ен те хутшӑнать. Ейӳ тапхӑрӗ лӑпкӑ ирттӗр тесе хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан вырӑнсене пӗрмай сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитрӗ, кӗҫех ҫураки ӗҫӗсем пуҫламалла. Анчах та хӑш-пӗр вырӑнта халӗ те ӑна хатӗрленсе ҫитеймен. Михаил Игнатьев район ертӳҫисемпе видеоконференци ирттерчӗ. Хуҫалӑхсем уй-хире тухма техника йӗркине кӗртнипе, вӑрлӑх, топливо ҫителӗклӗ кӳрсе килнипе кӑсӑкланчӗ. Ҫуркунне кая юлса килчӗ пулин те юр темиҫе кунранах кайса пӗтӗ. Ҫавӑнпа та ыранах уй-хире тухма хуҫалӑхсен хатӗр пулмалла. Чӑваш Енре ку енчен лару-тӑру аванах пулсан та хӑш-пӗр районсем васкаманни куҫкӗрет. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, удобрени туянассипе Ҫӗмӗрлепе Муркаш районӗсем кая юлнӑ. Кӑҫал пӗтӗмпе республикипе 80 пин тонна туяннӑ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен 5% нумайрах. Пӗтӗмӗшле акса лартмалли лаптӑк та кӑҫал иртнӗ ҫултинчен нумайрах пулӗ. 570 пин гектар ҫӗр ҫинче ӗҫсем палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% ҫурӑ нумайрах. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кӗрхи культурӑсене ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. 70 пин гектар ҫӗр ҫинче выртакан пурлӑх хальлӗхе аптрамасть, анчах тырӑ шӑп ҫуркунне вилме пултарать. Кӑҫал патшалӑх топливо илме ҫӑмӑллӑх памасть. Анчах республика влаҫӗ «Лукойл» предприятипе калаҫса татӑлнӑ. Ҫапла майпа хуҫалӑхсем сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем кӑшт ӳнерехпе туянма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев пурне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме, ҫуракине кӗске вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттерме сӗнчӗ. Шупашкарта шыв-шура тӗплӗн кӗтсе хатӗрленеҫҫӗ. Специалистсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Инженери хӳтӗлевӗ предприятире ака тӑрӑшакансем анне тата ҫар мухтавӗн монуменчӗсем патӗнче пулса курчӗҫ, вӗсемпе пӗрле ҫула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ҫурхи ейӳ ҫулленех пулакан ҫут ҫанталӑк пулӑмӗ. Уйрӑмах ял ҫыннисене канӑҫ памасть вӑл. Иртнӗ ҫул ҫурхи шыв Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пӗр яла каякан ҫула татса кайнӑччӗ. Хӑшӗ-пӗрин ҫуртне шыв илнӗччӗ. Ейӳ хуласене те хӑрушлӑх кӳме пултарать. Шыв вӑйланакан вырӑнсенче час-часах ҫӗр арканать. Ҫакнашкал лаптӑксене инженери хӳтӗлевӗ предприяти сыхӑ тӗрӗслесе тӑрать. Хӗвел тухӑҫ енчен склон кӑштах ҫуркунне шума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та, чтобы оползневой явленисем ан пулччӑр тесе гипроводхоз институт проект тунӑ. И ҫав проектсен мероприятисене тунӑ хыҫҫӑн халь склонӑн опасность ҫук. Шывсене это поверхностные грунтовые шывсем пурте халь тухса каяҫ специально дренажная системӑна. Кӑҫал анне монументне вырнаҫтарнӑранпа 10 ҫул ҫитет. Ҫавна май ӑна юсаса ҫӗнетме хула администрацийӗ 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана ҫывӑх вӑхӑтра тӑкаклама пуҫлаҫҫӗ. Проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Кунта эпир хамӑрӑн Шупашкар специалисчӗсем тӑваҫ расчет натяжение Тросова, кайран ревизия, ревизине тӑватпӑр. Приглашать тӑватпӑр Волгоградран специалистсене, вӗсем проектпа тата монтаж устройств контроля лартаҫҫӗ. Аналогично монумент Родина-мать Волгоградри тунӑ пек. Пӗтӗмӗшле илсен тӗп хулари лару-тӑру япӑх мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ейӳ тапхӑрӗ Шупашкарта кӑҫал лӑпкӑ иртмелле. Хӑрушлӑх кӑларса тӑракан лаптӑксене Ҫӗнӗ сала, Ҫӗнтерӳ паркӗ, Соляной микрорайона сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтернӗрен халиччен йывӑрлӑхсемпе тӗл пулман. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Паян Раҫҫей правительствинче Чӑваш Ене 4 миллион тенкӗ уйӑрса парасси ҫинчен ыйту пӑхса тухнӑ. Ҫав укҫана Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи газ сирпӗннипе инкек курнӑ ҫынсене пулӑшма ярасшӑн. Аса илтеретпӗр, кӑҫалхи январь уйӑхӗнче Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра ҫутҫанталӑк газӗ сирпӗннипе икӗ ҫын вилнӗччӗ, ҫиччӗшӗ аманнӑччӗ. Тӑкакӗ 78 миллион тенкӗлӗх пулнӑ. Ҫурт пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑран халӑха вӑхӑтлӑх хваттерсене вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей правительствин хушӑвӗн проекчӗпе килӗшӳллӗн 2013 ҫулта 4 миллион уйӑрмалла тата ҫав укҫана шар курнӑ ҫынсене тӳлемелле, ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ ҫӗре ямалла. Маларах Чӑваш Республикин правительстви инкекре вилнӗ ҫынсен ҫемйисене пӗршер миллион уйӑрса панӑччӗ. Ыттисене тӳснӗ тӑкаксене кура компенсаци тӳленӗччӗ. Пурӑнмаллисӗр юлнӑ халӑх валли ҫӗклекен ҫӗнӗ ҫурта кӑҫалхи октябрь уйӑхӗ тӗлне хута ярасшӑн. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Кӑҫал Раҫҫейре пурӑнакансем пурте диспансеризаци витӗр тухӗҫ. Виҫӗ ҫулта пӗрре халӑх сывлӑхне тӗплӗ тӗрӗслеме палӑртнӑ. Чӑваш Енре те ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Хальлӗхе 10 000 яхӑн ҫын больницӑсене пырса тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн 21 ҫулран аслӑраххисен виҫӗ ҫулта пӗрре сывлӑхне тӗрӗслемелле. Ачасемпе студентсен, ветерансен ҫулталӑкра пӗрре. Диспансеризаци икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшне профилактика пӳлӗмӗнче ирттереҫҫӗ. Унта шала кайман, ҫынна курӑнман чирсене тупса палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр участокри терапевт пӳлӗмӗнче. Диспансеризацие инвалидсен йышне сахаллатас, вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсене чакарас тата чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас тӗллевпе пуҫарнӑ. Программӑна ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре пухнӑ опыта шута илсе йӗркеленӗ. Ҫынсем чылай чухне чӗре, онкологи чирӗсенчен пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑкла сипленни пӗлтерӗшлӗрех. Чылай чухне эмел ӗҫме те кирлӗ мар. Ятарлӑ физкультура туни, сывӑ пурнӑҫпа пурӑнни пулӑшӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Ирина Ефимова палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри 230 000 ҫынна диспансеризаци витӗр кӑларма палӑртнӑ. Пурӗ 900 000 ҫын сывлӑхне тӗрӗслӗҫ. Хальлӗхе 31 учреждени 10 пине яхӑн ҫынна йышӑннӑ. Программа пурин валли те пӗр пек мар. Ӑна ӳсӗме кура тата ҫак вӑхӑтра аталанма пултаракан чирсене шута илсе йӗркелеҫҫӗ. Неврологпа, офтальмологпа, гинекологпа е урологпа пурин те канашланмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Ҫу кунӗсем пуҫланиччен нумаях вӑхӑт юлман. Ҫавна май июнӗн пиллӗкмӗшӗнчен Шупашкар-Сочи Шупашкар маршрутпа хушма авиарейссем уҫма палӑртнӑ. Самолетсем эрнере пӗрре шӑматкунсерен вӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарта Мускав вӑхӑчӗпе 16 сехет те 40 минутра вӗсем сывлӑша ҫӗкленӗҫ, 19 сехетре вара вӗҫсе килӗҫ. Авиарейса Канадӑра туса кӑларнӑ «Бомбардир» йышши реактивлӑ лайнерсем тухаҫҫӗ. Сочие вӗҫме билетсем халех сутма пуҫланӑ. Пӗр еннелле вӗҫмешкӗн 8 000 те 900 тенке кайса ларать. Шупашкар-Сочи Шупашкар авиамаршрут сентябрӗн ҫиччӗмӗшӗччен ӗҫлӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Пӗр йӑнӑшсӑр диктант ҫырма пултаратӑр-и? Вун-вун ҫул каялла шкул пӗтернисем ҫак ыйтӑва хуралӗмӗҫ те тен. Апрелӗн улттӑмӗшӗнче кашни хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслесе пӑхма пултарӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пӗтӗмӗшле диктант ҫыртарӗҫ. Ҫак пуҫару республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Филологсем студентсене тӗрӗс ҫырма вӗрентес тӗллевпе ҫӗнӗ меслет шыраса тупнӑ, пӗтӗмӗшле диктант ҫыртараҫҫӗ. Вунӑ ҫул каялла Новосибирскра вӑй илнӗ ҫак ырӑ пуҫару халӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе анлӑ сарӑлнӑ. Ҫулсерен вӑл 180 ытла хулара иртет. Чӑваш Енре акцие пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма килӗшнӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн филологи факультечӗн деканӗн ҫумӗ Андрей Обжогин пӗлтернӗ тӑрӑх, диктант ҫырасси пирки чылайӑшӗ телефонпа шӑнкӑравланӑ, электрон ҫырупа пӗлтерекенсем те тупӑннӑ. Интернетпа лайӑх усӑ курма пӗлекенсем вара сайтри баннертан куҫса регистраци иртнӗ. Мӗнле паллӑ илнине вара харпӑр хӑй тӗллӗн сайта кӗрсе пӑхма пултарать. Япӑх паллӑ илесрен хӑрамалла мар. Ун пирки тӗрӗслев комиссинче ларакан 20 вӗрентекен ҫеҫ пӗлӗ. Ҫитменнине ята-шыва палӑртас килмесен псевдоним илме юрать. Сертификат илнӗ чухне вара чӑн ятпа хушамата палӑртмалла пулӗ. Ӗҫсене бланкра кӑтартнӑ парольпа пӑхса тухӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пуҫарӑва хутшӑнакансене виҫӗ сехетре кӗтеҫҫӗ. Малтан Дина Рубина хатӗрленӗ диктантпа видеоҫыхӑну мелӗпе паллаштарӗҫ. Кайран Валентина Поливцева, Юлия Меркулова журналистсем ӑна тепӗр хутчен вуласа парӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем диктант ҫыракансене орфографи, грамматика, пунктуаци йӗркине пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле диктант сайтра интерактивлӑ майпа хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пулать. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслесшӗн. Ҫулталӑкӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче республика шайӗнче пӗтӗмӗшле диктант ирттерес пирки ыйту хускатрӗҫ. Унта вара Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ял-хула ҫыннийӗ хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров. Паян Шупашкарта Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче чӑваш халӑх юррисене тӗрӗс те хитре шӑрантарма вӗрентрӗҫ. Кунта республикӑри фольклор ансамблӗсен ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсем вӗсен пӗлӗвне пӗрмаях ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш фольклор ушкӑнӗсен семинарне кӑҫал ытти ҫултинчен те ытларах ҫын пуҫтарӑннӑ. Ансамбльсен ертӳҫисем, вӗсенчен ытларахӑшӗ районсенчен килнӗ, лекцисем итлеҫҫӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи фольклор пайӗнче тӑрӑшакансем те юрӑ-ташӑ ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ. Ри, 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 ру. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Людмила Петухован урокне ансамбль ертӳҫисем шкул ачисем евӗрех пӗр сӑмах сиктерми итлеҫҫӗ. Икӗ кун маларах вӗсем теори материалне тишкернӗ. Халӗ ҫак пӗлӳпе хӑйсен ӗҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш халӑх юррипе ташшине кӑмӑллакансем Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен те нумайӑн килнӗ. Иккӗмӗш ҫул киле пуҫла хутшӑнап. Пӗлтӗр пысӑк ҫатла хама валли нумай программа илсе кайрӑм ачасем вӗрентме. Темиҫе ҫӗрте выступать турӑмӑр эпир. Пире лауреат пачӗҫ ачасене, ман фольклорный группа уяв ятлӑ. Кӑҫал тата вот тата нумайрах программа. Юрӑсем илме килтӗм, сценарисем кирлӗ мана нумайрах. Тата ытти ҫӗре кайса выступать тума. Сӗре кӑмӑлакат занятисем, сӗре те пысӑк пире опыт параҫҫӗ кунта. Юрӑ, ташӑ, сценарисем, нотӑсемпе юрӑсем параҫҫӗ тоже. Семинара килсе курнӑччӗ нумай ҫул каярах. Халӗ тата килме май ӳкрӗ. Питӗ семинар вӑйлӑ теме пултарап, мӗншӗн тесессӗн профессорсем, специалистсем, ушкӑнсем, студентсем, ачасем мӗнле ертсе пымаллисем ҫинчен тата ҫӗнӗлӗхсем куртӑм, ҫырса илме тӑрӑшрӑм. Хамӑр пата кайсассӑн ҫавсене вара хамӑр районтан эпир иккӗнсех килнӗ, пухатпӑр. Пирӗн ҫичӗ ял, унта чӑваш ушкӑнӗсем пур, ҫав руководительсемпе семинар ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, килни ахаль пулмасть. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен юррисемпе ташшисем расна. Калӑпӑр, пӗр юрӑ тури, анатри тата анат енчи чӑвашсен урӑхларах пулма пултарать. Е самана улшӑнӑвӗсене пула кӗвви-ҫемми улшӑнса каять. Ҫакӑн евӗр семинарсенче ансамбльсен ертӳҫисем чӑваш юррисен тӗп пӗлтерӗшне ӑша хываҫҫӗ тата чӑн кӗввисене вӗренеҫҫӗ. Паянхи кун ӗнтӗ семинара ҫакӑнта килнӗ 27 специалист. Вӗсем тӗрлӗрен районсенчен ытларах ӗнтӗ анатри чӑвашсем унта Самарран, Саратуран тата ытти ҫӗртен те ӗнтӗ. Шел пулин те ку руководительсем нумайӑшӗ музыка грамотине пӗлмеҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ коллективсемпе ӗҫлекенсем хӑйсем фанатсем темелле ӗнтӗ, халӑх юррине юратакансем, йӑли-йӗркине юратакансем, вот ҫавсем ӗнтӗ учительсем ӗҫлеҫҫӗ ҫак коллективсемпе. Вӑл пӗр енчен савӑнтарать, тепӗр енчен те шел те. Пире йывӑрлӑхсем ӗҫлеме пулать ӗнтӗ. Специалистсемпе урӑхла чӗлхепе калаҫмалла вӗт-ха. А кунта ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ кам нотта пӗлмест, вӗсене те ытларах сасӑран кӑлартмалла пулать, ытларах ӑнлантармалла, ытларах ача-пӑчасене ӑнлантарнӑ пек тишкерсе, ҫавӑрса, ӑнлантарса каламалла ӗнтӗ. Кӗске вӑхӑтра семинара килнӗ ансамбль ертӳҫисем паха опыт пухӗҫ. Кӗҫех вӗсем тӑван ялӗсене таврӑнса хӑйсен фольклор ансамблӗсене ҫӳрекенсене ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Инҫе ҫула пӑхмасӑр, вӑхӑта шеллемесӗр килни сая каймӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине упраса хӑварас тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен ӑсталӑхне ламран лама парса пыраҫҫӗ. Ҫавна пула чӑваш фольклорӗ паян та пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.